Djents muito bom dia, N sta li ta ben fala sobre Emigrant Education is the future of Cape Verdean community. U ki N kre fla nhos, idukason di emigranti é futuru di kumunidadi di Kabu Verdi i é futuru di Kabu Verdi. Un imigranti sen idukason, sen konhisimentu di u inpurtánsia di imigranti pa si vida, é un insusésu pa kumunidadi kabuverdianu i Kabu Verdi interu i pa famílias ki sta na stranjeru, nos ki ta vive na diáspora. Imigranti prisiza di konhisimentu. Kel-li ki N ta difende. N ta difende ki konhisimentu é úniku xavi ki nu ten di nu konsigi abri porta di susésu di nos vida i novu mundu i nova jerason. Sen idukason, sen konhisimentu, sen invistimentu na konhisimentu, nu skese. Nu ta ganha dinheru, ma nu ta kontuina atrazadu, un kumunidadi atrazadu i dispos nos fidju, nos kaza, nos família ta sufri djuntu ku nos ignoránsia purki nos ki é sol di povu di Kabu Verdi. Imigranti ki é guvernu di família di Kabu Verdi, é ka pulítikus, ok? Djenti nhos konpartilha es vídiu li, muitu inpurtanti pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Es sa ta blokia-m vídiu, ma N ka sa nteresa kela, ok djentis? Pamodi kela é ka tantu asi inpurtanti algen sa blokia-m vídiu. N kre dexa kada un di nhos li ku es mensajen, sen idukason, imigranti ka ta ka ta da ninhun pasu. Ker dizer, nu ta torna na un skravu di otu algen ki ka ta trabadja, pulítikus ki ka ta trabadja, partidus ki ka ta trabadja, guvernantis ki ka ta trabadja, es es ta vive a kusta di nos purki nos ki é guvernu di família i a es es ta roba so roba. Nton imigranti debe foka na undi es sta, na undi bu ta vive, purki maior invistimentu é kuandu bu invisti dentru di bu kaza, dentru di bu família, dentru di bu fidju. Kel-li ki é invistimentu. Pur isu ki N sa ta ben pâpia kel-li, mutu inpurtanti, N krê pa tudu nhos, nhos konpartilha. Purki imigranti krê pensa móda koitadu ki sta la Kabu Verdi. Ó, tene bon ropa, tene bon sapatu, tene dinheru, tene telemóvel, sa ta bebe, sa ta paródia, pega pikena, manda karu, sta na karu, ta konduzi, bazofaria. É ka kel-li ki é imigranti, ok? N sa ta nporta txeu ku es mensajen di últimus ténpu purkauza N sa foka na idukason di nos ki sta na stranjeru. Nu debe foka na nos. Anos nu ka debe foka fora di nos kaza. Anos nu kre konpo Kabu Verdi, anos go nu sta tudu baradjadu na stranjeru. Ker dizer, manji trabadja mo kabalu. I nos fidju ka ta ba universidadi, ka ta ba kuleju, ka ta ten futuru, bu ka ta ten enpreza, bu ka ta ten un ristoranti, bu ka ta ten un indústria, bu ka ta ten ninhun invistimentu na stranjeru. Abo bu invistimentu é la Kabu Verdi. Abo imigra, imigrantis di Kabu Verdi ten ki muda es mentalidadi. Imigrantis ten ki muda es mentalidadi. N ta torna ripiti li ben klaru, imigranti ten ki muda es mentalidadi ki tudu susesu di, di, di emigranti é la Kabu Verdi. Tudu susesu di un imigranti, sima imigranti ta pensa, é la Kabu Verdi, pamodi el é di Kabu Verdi. Abo bu fidju go é di stranjeru, bu ta skodje Kabu Verdi ô bu fidju? Kal es ki N ta, kal es ki bu ta skodje? Kal es ki é prioridadi na bo? Bu ta skodje algen la Kabu Verdi ki kre sô festa, sô sabura, sô festival, sô karnaval, sô paródia, sô kel mundu ki es ta vive nel, ka? Ô bu fidju ki é bo ki é responsável di idukason, di alimentason, di amor, di karinhu, di di pô-l na un kaminhu pa el ten un futuru milhor, purki el é merkanu, el é europeu, el ten kondisons di vive diferenti ki nos ki ben di Kabu Verdi. Anos nu krê faze nos fidju ki nase na stranjeru. Moda nos ki ben di Kabu Verdi. Kel-li é un insusésu, é un disgrasia total di emigranti. Bu ka pode poi nun partidu pulítiku, bu ka pode poi nunhun pulítiku, bu ka pode poi nunhun prubléma nen di Son Visenti nen di nunhun lugar frenti di bu fidju. É ka dinheru nau, N sa ta fla-u prioridadi. Bu ka debe poi ninhun nada frentu di nos fidju, di nos família, purki nos fidju é nos legacy. Kuzê ki siginifika legacy? É nos kontinuidadi. Agora, bu ta poi bu fidju na un kontinuidadi di insusésu, di taradéza, di gateru, di drogadu, di paródia, di festival, di vida boa, pega pikénas. É kel-la ki é sentidu di imigranti, ka? Ker dizer, un imigranti ta xinti ben se puder óra ki é Kabu Verdi. Bu sta nganadu. Li na Mérka bu ta xinti puder si bu invisti na bu kabésa, si bu invisti na idukason. Ba kuléjiu, ba ITT, formason tékniku, ba universidadi. Toma kursu online. Sai di comfort zone, sai di undi bu ta sta mentalmenti. Toma class através di mentors, algen di business, algen spiritualistas, algen ki ten konhisimentus ki ki el ten susesu na vida, ki ta sta na ki ta sta na YouTube. ta aprizenta-u modi ki un família debe ser struturadu, modi ki nu debe invisti na nos fidju, modi ki nu debe invisti na idukason, modi ki nu debe invisti na na nos trabadju, modi ki nu ta subi di kategoria dentru di nos trabadju, modi ki nu ta melhora nos nos kondisons finanseira. Anos nu ta ganha na stranjeru, nu ta gasta, nu ta bota la Kabu Verdi. Nu ta ganha na stranjeru, nu ta bota la Kabu Verdi. Nu ta ganha na stranjeru, nu ta bota la Kabu Verdi. N ta ganha li, N ta poi un karu, N ta ba manda pa Kabu Verdi, pa N pode ba anda na Kabu Verdi na karu, pa djentis odja-m, pamodi N sa sabi dentru di. Imajina un algen na mai, un imigranti na mai meste karu, el ta ba mai un bes pa anu, un imigranti. Ta mora na praia e meste karu, el ta ba pra, el ta, el ta ba, el ta ba Kabu Verdi un bes pa anu, as ves un bes dos en dos anu o tres en tres anu, el tene go karu trankadu na garaji. Emigranti prisiza di mas konhisimentu. Dinheru ki ami, ami N ta fla nhos klaru, Ami N faze investimentu dispôs di ki N kumesa ta i di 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 nu dexa di N dexa di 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 ki N dexa di vida boa ki N dexa di vida boa ki N kumesa ta invisti na nha pesoa ki é muda di vida. Muda di vida é sin, N ta bebeba, N ta fumaba, N ta ba paródia, N ta sa na kel mundu, ba Kabu Verdi 3 bes pa anu, i sa so na komunidadi kabuverdiana, so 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 na kes koizas ki ka ten produtividadi. Na fin bu ta ten stress, na fin bu ta ten dizapoint, na fin bu ta fika loneliness, bu ta xinti solitáriu, na fin bu ta ma ningen ka sa inporta ku bo, na fin bu ta odja pamodi. En vês di N meteba tudu nha inerjia désdi kantu N ben déntu di nha kaza, di nha família, nau, ami N staba na mundu. Mundu nunka é soluson di nos prubléma. Mundu ta inxuga-u, el ta inxuga-u, el ta inxuga-u, el ta inxuga-u, ti ki el ka pode inxuga-u más, el ta larga-u. I óra ki el larga-u, bu ta odja ki abo nunka bu staba na ta konstrui bu suporti, bu sustentabilidadi, bu bazi, bu pilar di bu vida. Pur isu ki imigranti é kabuverdianu ki ten milhor kondisons di muda vida di família di Kabu Verdi. Imigranti, nos imigranti, anos nu ten más resorsu, más rekursu ki un karker kabuverdianu ki izisti na Kabu Verdi. Nu ta sta na país dizenvolvidu. Será ki nu sa dizenvolve? N ka sa fla-u di ba trabadju, ba trabadja, nau. Trabadju, tudu algen ta trabadja. N sa fla-u, bu sa dizenvolve. Oportunidadi ki stranjeru, Europa ta da-u i Amérika ta da-u, bu sa ta aproveita-l? N sa ta faze es pergunta li. Oportunidadi ki stranjeru ta da-u. Ker dizer, bu ben stranjeru, bu ben trabadja mo makina. Abo skese como bu ten fidju. Abo ta skese ma bu ta vive li. Un imigranti ka pode vive na nos país. Nen riku ka ta vive na nos país, konta más un imigranti ki ta trabadja mo kabalu na stranjeru. Ago e kre ten dos mundu pa el vive. E kre vive la Kabu Verdi, ka kre vive li. Sabedu ki Kabu Verdi, inda si bu kre vive na Fransa i na Merka, é fásil pa bu ta entra na avion oji, bu ta bu ta toma kafé na na Merka, bu ta bu ta almusa ô bu ta janta na Fransa, dispôs bu ta torna ben bu bu ta almusa na Fransa, dispôs di Fransa bu ta ben janta li na Merka. Pamodi ten avion tudu óra, ten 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 movimentu i bu pode vive na dôs país dizenvolvidu omesmu ténpu. Agora vive na Merka ka pode vive na Kabu Verdi, sô pa Kabu Verdi bu ten ki ba via Purtugal, bu ka ten transpórti. Bilheti é karu. Ma ami N ta ba Merka, N ta ba Fransa, N ta bai, N ta ben. N ta torna ba Fransa, N ta bai, N ta ben. Ta da-m kuazi bilheti di pasaji di Kabu Verdi. Un bilheti di pasaji ta da-m kuazi dos viajen Merka-Fransa. I inda si N ba djobe kes low cost, ki é kostu baratu, N ta pode ten ate, pur si bu ta viaja txeu, ate enpreza pode da-u bónus. Kabu Verdi ta da-u bónus. No, no, TAP ka sa da-u bon, Delta ka sa ta da-u bónus pa, pa, pa Purtugal, pa panha TACV pa Kabu Verdi, ou pa bai na SATA ou na TAP, bu ka ten ninhun bónu pa Kabu Verdi. Ma pa Fransa, si bu ta viaja 10 vês na un anu pa Fransa, si bu ten dos vida na Fransa e Amérika, bu ta ten bónu, bu ta ten, es ta da-u kria-u kondisons ki bu ta pode viaja so na kel kanpani, pamodi kel kanpani sa ganha ku bo. Agora nu odja, kabuverdianu sta na stranjeru, ta trabadja, ta djunta dinheru, pa manda pa Kabu Verdi. Abo é Kabu Verdi ki é bu banku? Abo é Kabu Verdi ku tene suguru? Abo é Kabu Verdi sa da reforma? Djentis, nu para li nu pensa. Nhos odja li. Maior idukason di un imigranti é na se fidju. Ano nu ben li pa nen muda nos, nos vida pa ki nova jerason Disendenti di meu pa ten midjor vida di ki mi. Mi N ka ben li pa N dizenvolve Kabu Verdi. Ninhun imigranti ka sabe kel-li. Abo bu ka ben stranjeru pa bu dizenvolve Kabu Verdi. Ki ta dizenvolve Kabu Verdi é pulítikus ki ta kria pulítika di dizenvolvimentu. Abo go bu ta ba faze parti di kel pulítika pa dizenvolve Kabu Verdi. Ma si ka ten pulítika ki ta leba-u a ba ajuda dizenvolvimentu di Kabu Verdi, bu ka pode toma responsabilidadi di guvernu. Abo é ka pulítiku, abo ka ta toma disizon. Agora, nos kabuverdianu, nu tene un koiza muitu eradu, nu sa ta pensa ku pobreza, ku mizéria. Pamodi emigrantis kabuverdianu, anos nu kre ser primeru-ministru. Anos nu kre ser ministru di infrastrutura, ministru di pobreza, ministru di disportu, ministru di kultura, ministru di kel-li, ministru di kel otu. Ker dizer, inkonsientimenti, pamodi nos prubléma é Kabu Verdi. Nos prubléma é ka Mérka, nos prubléma é ka Fransa, nos prubléma é ka Purtugal, nos prubléma é ka Itália, nos prubléma é ka Spanha, é ka Alemanha, é ka Suísa, é ka Suésia, é ka ninhun país. Nos prubléma é Kabu Verdi. Agora, modi ki un imigranti ta faze papel di guvernu? Emigranti ki ten ki manda kama pa ospital, emigranti ki ten ki manda bonberu pa Kabu Verdi, emigranti ki ten ki manda anbulansia, emigranti ki ten ki manda dinheru pa algen kume, emigranti ten ki manda tudu koiza, emigranti ten ki manda di stranjeru, manda bidon, manda kel-li, manda kel otu, manda rimesa mensal, manda medikamentu, manda. Ker dizer, anos nu sa ta faze papel di guvernantis. Anos, ninhun merkanu ka ta ba mete kel-la na guvernu. Guvernu ten se responsabilidadi y tudu ta dizenvolve pur setor privadu. Emigranti pa tinha fábrika, indústria, enprezas di aviason, enpreza di barku, otéis pa tinha y klínika. Ki kel-la ki é nos objetivu di dizenvolve Kabu Verdi. Nos objetivu di dizenvolve Kabu Verdi é ka faze papel di pulítika, pa na substitui guvernu, pa guvernu fika. Guvernu ker dizer é tudu guvernu di Kabu Verdi duranti 35 anu. Ker dizer imigrantis sa ta faze papel di guvernantis y guvernantis ka sa faze papel di guvernantis. Pur isu ki nu tene un país sen agua, nu tene un país sen lus, nu tene un país sen saúdi, un país sen barku, un país sen avion, un país sen idukason, un país sen suguransa, un país sen nada, un país disfunsional. Pamodi imigrantis sa ta kubri uns papel. Imajina, bo ki ten ki ivakua algen, nos ki ten ki paga dinheru pa ivakua un algen pa ba pa Senegal. Abo nen bu ka konxe kel algen, é ka bu família, é ka bu nada. Anos nu ka ten guvernu, abo nu ka vota na guvernu, ka votadu na guvernu, ka ten orsamento di saúdi, ka ten INPS, ka ten. Ker dizer, kabuverdianu imigranti é un, anos. Nu sa pinta papel di stúpidu. Nu ka sa juda Kabu Verdi. Si emigranti tinha idukason, guvernantis dja tomaba, dja tomada midida kel. Purki kuandu guvernanti ka sa ta da povu kel ki é di povu, imigranti ki sa ta da povu kel ki é ka di povu. Pamodi nu sa ta da-l di nos bolsu, nu sa ta da-l di nos, di nos, di nos valor. Nhos odja ben kel kuza na Son Visenti. Imigranti prisiza di idukason. Tudu algen ten ki tra dinheru, ten ki tra kuza pa manda pa Kabu Verdi pa pode juda Kabu Verdi. N ta faze un pergunta ago, bu fidju sta ba universidadi? Bu fidju sta ba kuléjiu? Kual é futuru di bu fidju na Mérka ô na Europa? Nu tene prubléma gravi dentu nos komunidadi, dentu di Brockton. Nu tene adulesenti ka ta tirmina high school. Ta entra na droga, ta entra na álcool, gravidez precoce, na gang, na, na traficante, na tudo. E ka gang contra companheiro, ta mata companheiro. Anos, nos problema na diáspora, nu ka sa ta liga. Anos nu sa liga problema di Cabo Verde. Alguém ki sta na bidon, alguém ki sta na, ta vive na barraca, alguém ki ka tene, ki ta kume 40 escudo pa dia, ki ta tene. Quer dizer, anos, anos nu ka sa pensa na nos comunidade. Nu ka sa pensa dentro di nos casa. Gente, ninhun povu ka ta avansa sima nu sa ta pensa imigranti. Anos nu sa ta karega krus ki é ka di nos. Abo ku ta karega prublema di algen pa bu rezolve prublema di algen, abo bu prublema na undi ta fika. I un koiza, povu di Kabu Verdi ka sta priparadu pa resebe ajuda di nada. Pamodi povu di Kabu Verdi bu ta da-l ajuda el sta na festa. Nhos odja, ala prublema dentu São, dentu di São Vicente, ala prublema dentu di Cabo Verde, sen luz, sen água, sen tudu. Povu sta tudu na festa. I bu ta fika li ta mata kabesa, ta ranja inimigu, ta keli, ta luta, ta tra bu dinheru. Algen ta pidiu dinheru pa keli, ta pidiu dinheru pa kel otu, kel otu ta pidiu di kel otu, kel otu, kada un ta pidiu di se manera. Pamodi povu di Cabo Verde dja torna parazita. Povu di Kabu Verdi ka tene oportunidadi. Es es debe ataka guvernantis ki fla ta das trabadju. É ka imigranti. Mi nka nka te nka ten obrigason di ntra nha dinheru di di meu pa nda algen na Kabu Verdi. Nka ten es obrigason. Mi é ko mi é ko nka ten obrigason nen ku nha irmon, nen ku nha primu, nen ku nha subrinhu, nen ku ningen. Nha obrigason é ku nha fidju. Eu sa ta obi. É muito importante pamodi mi N kre pa nha fidju ser algen na vida. Agora N ta N ten ki ben reparti kel ki N ten, atenson, tenpu, nha dinheru, nha trabadju, nha priokupason, nha focus. N ta disfoka di nha vida familiar, N ten ki ba foka na kuze ki Kabu Verdi sa ta. N sa pergunta un imigranti, N sa pergunta tudu imigranti pa responde-m kuze, kuze ki Kabu Verdi sa ta da-u? N kre sabe keli di imigranti, N kre sabe keli pa imigranti. Kuzê ki Kabu Verdi sa ta da-u? Nhos risponde-m. Imigranti, nhos risponde-m. Kuzê ki Kabu Verdi ta da-u en troka di óra ku da pa Kabu Verdi? Xinês, xinês, Kabu Verdi ta da-l dinheru. Fransês, Kabu Verdi ta da-l dinheru. Italianu, Kabu Verdi ta da-l dinheru. Purtugês, Kabu Verdi ta da-l dinheru. Tudu povu ki sa ta poi koizas na Kabu Verdi, Kabu Verdi ta da-l dinheru. Úniku ki Kabu Verdi ka ta da dinheru é nos imigranti. Ker dizer, nos ki ta fronta ku prubléma di Kabu Verdi. Nu ta manda dinheru, nos dinheru ta ba pa Fransa, ta ba pa Purtugal, ta ba pa Xina. Pur izénplu, nhos imajina, é ka, é ka absurdu. Abo bu ta manda dinheru pa bu família, Pa el ba faze tudu konpra na xinês. Kabu Verdi é un prejuizu di emigranti pamodi nu ka ten guvernantis dignu. Duranti, ami N ta fla nhos klaru, ami N ka, gentis, ami N ka ta dipende di guvernantis di Kabu Verdi. Ami N ka ta dipende di pulítikus di Kabu Verdi. Ami é mutu grandi pa pulítikus di Kabu Verdi brinka ku mi. Pamodi un koiza muitu inpurtanti. Dja N tra konkluzon ki ami N ka pode sa ta toma disizon pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ten ses guvernanti. Ami N sta li ta enkoraja algen ki ben djobe vida moda mi, ki no nu sta na stranjeru moda mi, pa nu djobe futuru di nos fidju, di nos netu, di nos bisnetu. Purki abo si bu fidju ba kadia, si bu fidju sta na droga, si bu fidju sta na álkol, si bu fidju ten fidju sedu, si bu fidju sta na rua ta vive, si bu fidju sta na gang, si bu fidju sta na prubléma, Kual é futuru di bu netu? Nhos risponde-m. Anos nu ben di Kabu Verdi ku alguns kondisons. Ki kondisons ki nu en kel? Nu en djobe vida. Ma mi N ka ben djobe vida. Pa parazitas na Kabu Verdi. Pa mi ningen di Kabu Verdi ka pagan nada pa N sta na stranjeru. Mi N ka pode sa ta poi kabesa na kama, dja N faze-l muita vez, entende? N ten mas spriensia di un karker algen ki ta sta na Facebook sobri prublema di Kabu Verdi. Mas di ki asosiason, mas di ki enbaixador, mas di ki diputadu, mas di ki es moku. Pamodi dja N ten mas di 15 anu ta trabadja online ku priokupason, ta deta ku Kabu Verdi na kabesa, ta labanta ku Kabu Verdi na kabesa, ta ba trabadju Kabu Verdi, tilifoni ta toka. É un prublema. Alex ta oiadu komu un eroi, komu un nos lider, ami é voz di povu. Ya, ok, ami é voz di povu sin. Ma djentis, kuzê ki N ta ganha en retornu ki ser voz di povu? Ten algen ta fla si, nau, Deus faze-u pa kel-li. Ali, nhos obi un koza mutu inpurtanti. Pamodi ki abo bu ka ta trabadja sen bu, sen, sen bu ganha pa Kabu Verdi? Pamodi ku ka ta ben da bu voz pa bu papia di prublémas? Pamodi ki algen na Kabu Verdi ka pode papia? Nhos sabe pamodi? Pamodi es tene nos ki ta papia. Pamodi nos imigranti nu sa ta tenpu pa es. Aí es ku es es ka sa ta tenpu pa es. Povu di Kabu Verdi dja abuza di imigranti. Quer dizer, povu di Kabu Verdi agora ora di festa, ora di paródia, ora festival, ten festival. Si ka fazedu festival, por exemplo, na Mai, é guerra dentro di Mai. Si ka fazedu festival di Gamboa, é guerra dentro na Facebook pa festival. Si ka fazedu carnaval na São Vicente, é problema dentro di São Vicente. Si ka fazedu festival di Baía das Gatas, oh, é, é mundo não, mundo ta kaba. Si ka fazedu festival na, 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 na Somada, é problema na Santa Catarina. Si ka fazedu festival na Nhu São Filipe, oh nha mãe, si ka celebradu São Filipe, é morte. É un guerra, é, ta fazedu manifestason e kapaz di koredu ku presidenti pamodi ka faze festa di celebrason di município. Agora, go, nhos odja li, amigo ki sta na stranjeru, ki ta trabadja dentu di fábrika, ki ta trabadja na korta relva, ki ta trabadja di madrugada, di dia, di noti, dentu txuba, dentu friu, dentu jelu, i ku afronta ku trabadju, ma trabadja sériu, ka trabadju di Kabu Verdi ku ta bai, bu ta trabadja duas ora, três ora, bu ta xinta, bu ta faze renda, nau. Li bu ta ba trabadju, na stranjeru bu ta trabadju, bu ta ganha pa bu produtividadi. Si bu ka ba trabadju, bu ka ta pagadu. I si bu ten un dia, dos dia, três dia, bu ka trabadju, bu ta koredu kel. Ken ki sta pagau renda? Ken ki sta pagau lus? Ken ki sta pagau agu? Ken ki sta pagau kumida? Ken ki sta ta pagau sustentus pa bus fidju? Ken ki sta ta leba manera pa bu iduka bu fidju? Kenha ki sta ta pagau bu suguru di saúdi, bu suguru di vida, bu suguru di karu, bu dívidas na banku, bu kréditu, bu tudu kuza ki bu ten? Ken ki sta ta pagau? Algen di Kabu Verdi ka sta ta pagau. Ningen ka sta ben pagau bu vida ku tene na stranjeru. Bu ta luta li mo kabalu pa bu da na Kabu Verdi. Agora N ta fla-u kuzê ki Kabu Verdi ta da-u. Kabu Verdi ta da-u tormentu, dizusperu, es ta koba-u, es ta insulta-u, abo é ka kabuverdianu, abo ta vive na stranjeru, abo kuzê ku N faze li, abo bu ka ta sta li, abo ka ten ki papia di li. Ma óra ki afronta dja txiga, é bo ki es ta ben djobe. Pamodi ki imigranti ten ki toma un disizon? Ma es disizon li e ka txiga toma. Imigranti ten ki iduka. Bo e ka idukadu. Si bo idukadu, ka ten nun imigranti xines ki sa ta toma responsabilidadi di stadu di Xina. Ka ten nun imigranti vietnamista ki sa ta toma responsabilidadi di guvernu di Vietnam. Ka ten nun imigranti di Filipina ki sa ta toma lugar di imigranti di guvernu di Filipina. Ka ten nun imigranti senegalês ki sa ta toma responsabilidadi di guvernu di Senegal. É só kabuverdianu ki tene es loukura disfunsional. Anos dja nu bira guvernu. Si guvernu ka da, nos ki ta da. Pamodi ki imigranti ten ki manda kama pa ospital? Pamodi ki imigranti ten ki manda ambulansia pa ospital? Pamodi ki imigranti ten ki manda ambulansia pa kambra? Pamodi ki imigranti ten ki manda bonberu pa Kabu Verdi? Ah, pamodi ki bu ten ki manda dinheru pa algen ivakuadu? Pamodi ku ten ki manda dinheru pa algen kume si sabendu nu ten ministériu di pobreza, nu ten ministériu di, di tudu, di agrikultura, nu ten tudu kes nu, anos é un stadu di direitu dimokratiku unânimu i tanben autónomu, rekonhesidu na Nasons Unidas. Kantu milhons ki Kabu Verdi ta dadu? I ora ki bu ta da tudu go, ba Kabu Verdi. Bu ta fogu ka ta sai di fogu. Nhos odja. Bu ta fogu ka ta sai di fogu. Bu ta ba Maio ka ta sai di Maio. Bu ta ba São Nicolau ka ta sai di São Nicolau. Bu ta ba Brava ka ta sai di Brava. Bu ta ba Boa Vista ka ta sai di Boa Vista. Si bu tene voo na praia, bu ka ta konsigi panha transporti. Bu ten ki kunpra un bilheti, dos bilheti, tres bilheti. Nton pamodi? Kuzê? Pamodi imigranti ka sa idukadu. Imigranti sa ta pensa. Ki, ki nos dizenvolvimentu é Kabu Verdi, nos dizenvolvimentu é ka Kabu Verdi. Nu nunka ten, djent, nhos obi un koza mutu inpurtanti, abo, bu responsabilidadi é ku bu mudjer, ku bu maridu, ku bu fidju dentu di kaza, na undi bu ta vive. Kuantu más bu invisti na undi bu sta, más sustentabilidadi bu ta ten. Agora, kuzê ki es ta inxina-u? Não, mi N ta invisti la nha téra. Abo na undi ki é bu téra? Abo bu fidju ka nase na Mérka? Nton, ker dizer, Kabu Verdi ka téra di bu fidju, ka sin? Mérka ka téra di bu fidju. Ami, nha pai dexa-m eransa, ka? Nha mai dexa-nu eransa. Pamodi N nase na Kabu Verdi. Si nha pai ku nha mai ta sta na Mérka, ki es ta viveba li, es ka sta dexa-m eransa la na Kabu Verdi. Eransa, abo eransa é na undi bu ta vive. Ami N ka pode panha nha fidju merkanu pa N ba faze-l eransa la Kabu Verdi. Djents, Kabu, o na Fransa, pa N ba faze eransa di nha fidju la Somália. O la, imajina, mi N ta sta na Olanda, eransa di nha fidju la Mai. Nen barku ka ten, nen ospital ka ten, nen ivakuason ka ten, nen kondisons, nen banku en kondisons ka ten. Purki si bu labanta un kuantidadi di dinheru, bu ka ta pode. Bu ka ta pode faze tranzison online, bu ka ta pode faze nada. Agora bu sa ta ben panha bu fidju ki nase na primeru mundu, ki en vez di bu di bu kunpra un kaza, kunpra dos kaza, abri investimentu, invisti. Ten lugar di luga karu, injeta bu dinheru na txeu finansiamentus, kunpra ason na kel-li, faze faze algu na stranjeru, purki xa-m fla nhos un kuza li, tudu algen ki invisti li na Mérka ta odja prugrésu, désdi ki e faze-l ben fetu. Tudu imigranti ki invisti na Fransa, desdi ki e faze-l na regra, pamodi nos kabuverdianu, ami N sa sufri es difikuldadi li. Pa N faze un negósiu li na Merka, N ten ki toma klasi na merkanu. N ten ki toma klasi na algen ki sta más avansadu di ki mi. É ka na Kabu Verdi ki e bota na kabésa faze mini merkadu, ta txi ta faze mini merkadu. Na Merka, antis bu faze un mini merkadu, bu ten ki pensa na tudu studu, bu ten ki toma klas. Bu pode sabe mo ki bu mini merkadu ta bai, bu ten ki studa. Ele, imigranti é disfunsional. Bu ta ganha na stranjeru, bu ta gasta na Kabu Verdi. É ka kel-li ki é sentidu di imigranti. I es li sa leba pobreza di Kabu Verdi. Kuantu más imigranti mete dinheru na Kabu Verdi, más pobreza Kabu Verdi ta fika. N ta mostra nhos kel-li prova klaru. Kantu anu ki eu tenta manda dinheru pa Kabu Verdi? Kabu Verdi dizenvolve ô piora? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Ka ten ningen li si-ni ki ta fla-m u kontráriu. Si bu fla-m u kontráriu, prova u kontráriu. Imigranti dja ten 30 anu, 40 anu li na Mérka ta mete dinheru na Kabu Verdi. Senpri, nhos oe kantu milhons ki ta entra di imigranti pa Kabu Verdi. Txiga époka ki se ta entraba 80 mil kontu pa dia. Kuazi un milhon di dóla pa dia. 80 mil kontu pa dia so na tranzison. West Union, MoneyGram, ria e, e também tranzison bankária. Pa dia, 80 mil kontu pa dia di Europa e di Amérika. Ta fazedu tranzison di, di stranjeru, di diáspora pa Kabu Verdi. 80 mil kontu pa dia. E ta da-u 800 i tal mil dóla, kuazi un milhon di dóla, ô 900 i tal mil dóla, ta dipende mo ki dóla sta. Agora nu para nu pensa, nu para nu pensa muitu ben li. Kel é pa dia, faze-l na un mês, faze 8 multiplikadu pa 3 e ta da-u 24, e ta da-u e ta da-u 24 milhon di dóla na un mês. Bu ta panha 24 multiplikadu pa 12, e ta ben da-u é un montanha di dinheru, gentis. Ta da-u 200 i ka se kantu milhons, kuazi 300 milhons. Gentis, pa anu, Kabu Verdi npobrisi. Para alén di, N sa fala-u so dinheru di imigranti, N ka sa fala-u di dinheru di guvernu di Kabu Verdi ki ta dadu. Nhos imajina go kel tudu 80 milhon, 80 mil kontu pa dia, 800 mil kontu, 800 mil dóla pa dia, ki e ta da-u 24, e ta da-u 24 milhons di dóla mensal ki ta entra Kabu Verdi so di tranzison bankáriu. Imajina si abo nu investiba el tudu dentu di stranjeru. Nhos imajina, na un anu el ta da-u kuazi 300 i tal pa 400 milhon di dóla, kuazi un, kuazi meiu bilhon di dóla. Sen ser na épuka di fésta. N sa ta fla-u na un, na, na standard ki ta bai konstantimenti. Pamodi imigranti ka ten idukason. Abo ka pode ten dos kaza. Abo ka pode ten dos kaza, abo ta vive na un kaza. Ali, ali Manuel, Manuel, Manuel e, e Ranover papia un koza inpurtanti. Kel 24 milhon di dóla ki ta bai mensalmenti pa Kabu Verdi ki imigranti ta poi, mais di 70 pur sentu di kel dinheru ta bai na bolsu di xinês pa Xina. Pamodi é na xinês ku ta kunpra papel ijiéniku, é na xinês ku ta kunpra pratu, é na xinês ku ta kunpra faka, garfu, kudjer, panela, fogon, dja ta ten tuadja, leti, arroz, farinha. azeite, mantega e e asukra e óleo, galinha. E na xinês ta kunpra sapatu, sapatilha, xinelu, kalson, saia, trus, kalsinha, meia, vistidu, kazaku. E na xinês ku ta kunpra ventuinha, jilera, microwave e micro-ondas, tudu koisa e na xinês ku ta kunpra. Ô se ka na xinês, é na kel otu, arabianus, arabianus, árabis ki ten la, ki é kes grupus di, N ka se se nomi, nen ses nomi N ka sa lenbra propi. Ô na, ô ta bai pa Purtugal, pamodi purtugês ki ta faze inportason i ta ta inporta pa ka, ta ki ta sporta pa Kabu Verdi. Purtugês ki ta exporta di Purtugal pa Kabu Verdi, xinês ta exporta di di Xina pa Kabu Verdi, fransês ta exporta di Fransa pa Kabu Verdi, i i i italianu ta exporta di Itália pa Kabu Verdi. Tudu kel povu ta exporta ses produtu di ses país pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ta inporta mais di 90 pur sentu di produtu konsumidu na Kabu Verdi tudu é inportadu. Kabu Verdi nen un papel ijieniku di rinpa, ratxa uau é ka pode produzi. Ah, ah, Johnny da Cruz, abo bu ka sa ntende life, abo bu ka obi kuzê ki N sa ta fla-u? Abo, abo ti inda bu ka ntende, ker dizer, el sa ta difende pa imigranti manda dinheru. Xa N splika nhos un koza di imigranti. Se, tudu xinês ki ta manda dinheru pa Kabu, ki ta invisti na Kabu Verdi, es ten prugrama di invistimentu, ki é através di guvernu di Xina i guvernu di Kabu Verdi. Tudu italianus ki tene kes otéis na Sal i koza, es é kadeias oteleiras internasional, multibilionárius. Es es ten projetu, es ten studu, es ten tudu di invisti na Kabu Verdi. I guvernu, es ta presiona guvernu. Kuzê ki es ta faze? Es ta panha, es ta faze aeroportu internasional na Sal, na Bovista, na tudu lugar ki es sa ta ba invisti. Pamodi es ka faze aeroportu internasional la na, na Mai? Pamodi Mai ka ten otel. Mai ka, pamodi ka ten bon aeroportu na Mai? Pamodi Mai ka ten kondisons. Pamodi ka ta fazedu na Bovista, ka ta fazedu na Brava, Brava ka ten, pamodi ka ten la. Si italianus rezolve na ba invisti un Ku milhons na, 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 la na, la na Brava, ta fazedu tudu kela, tudu kela ki nu sa ta fla, ka ten na Brava, ta podu tudu na, ta podu elikópteru, ta podu aeroportu, ta podu barku, ta podu tudu, pamodi stranjeru, stranjeru ta ten kondisons di ba invisti na Kabu Verdi. Imigranti ka ten kondisons. Imigranti ba faze un kaza. I óra ku ba faze un kaza, bu ta kunpra un txon na kanbra, es ta bende-u el. Ten kanbra ta bende-u un txon dos, tres bes. Ten alvês bu ta kunpra txon, bu ta ben Merka, óki bu bai bu ta atxa bu txon bendedu pa otu algen. Nunka nhos odja imigranti ta briga txon? Ten imigranti ki ki faze se kaza na Kabu Verdi. Komu el ten nomi, el é konhisidu, ki é Gil. Gil Semedo, ki é nos grandi líder, faze kaza na Kabu Verdi. Nu ka odja-l na tilivizon ta briga pamó kaza é di sel, Maria Júlia ta fla kaza é di sel. Se é na Merka kela ta kontise? Ka ten nen tenpu di diskuti, pamó ten tribunal ta disidi na mumentu propi. Ta ba djobedu na undi dinheru sai, tranzison tudu koiza, ku advogadu tudu algen ta rezolve. Na Kabu Verdi kel é Gil ki ten nomi, imajina go bo ki é ka ningen. Imajina bo ki é un imigranti ki ta trabadja na un ospital so pa bu ta limpa txon. Imajina bo é un imigranti ki nen ingles, nen franses, nen italianu bu ka sabe skrebe, bu ka sabe papia ben. Bo bu ka ten ninhun konhisimentu. Kel é Gil ki é mininu stranjeru, ki é artista, ki ten nomi. Gil faze pilon di kaza la na Prainha. Maria Júlia, se irma, sugundu Gil fla, é ka onéstu kuzê ki se irma faze. Kel ta Maria Júlia, tanana tanana. Kuzê? Maria Júlia toma-l kaza, el sta na tribunal. Irmon ku irmon, ma kaza é di Gil, ki Gil fla. N ka sabe kaza é di kenha. Ka sin? Pamodi kel-la ta kontise. Agora nhos imajina, kantu imigranti ki kunpra txon na Kabu Verdi, e ka bai duranti uns 3, 4 anu, kantu e bai, e atxa otu kaza riba di se txon. Nhos responde-m. Ker dizer, imigranti, nhos ten ki ta muda mentalidadi. Dja sta na óra di mudansa. Anu nu ta fla sin, sta na óra di mudansa na Kabu Verdi. Agora N ta faze un pergunta, bo kuandu ki sta na óra di mudansa di bu mentalidadi? Abo Kabu Verdi ta muda, bo ka ta muda, ka? Ker dizer, abo bu ta muda si Kabu Verdi muda. Abo bu ta vive na Merka ou na Europa. Gentis, si bu dexa bu mudansa dipende di Kabu Verdi, bu sta, N ka ta fla palavra feiu, sima N sta fla F. Ah? Djenti, nhos obi kuzê ki N sa ta fla-u, un koza mutu inportanti. Si bu sa ta pensa pamodi bu mudansa sa ta dipende di mudansa di partidu ô di govérnu, di kenha ki for na Kabu Verdi, ki abo bu ta vive na Mérka ô na ô na Fransa ô na undi ki for, bu sta mal pagu. Tadadadá, mal pagu. N ka krê fla palavra mariadu. Gósi N ka sa faze vídiu pa N fla palavras karagadu dimás. Pamodi nhos sabe kuzê? Pamodi imigrantis di Kabu Verdi é besta. Imigrantis di Kabu Verdi é stúpidu. Imigrantis di Kabu Verdi ka ten konhisimentu. Imigrantis di Kabu Verdi ten falta di sabedoria. Imigranti ta ganha dinheru, bu ta trabadja mô kabalu, bu é skravu di Kabu Verdi. Abo bu ten un guvernu la, abo ten un prizidenti la, abo ten un ministru la, bu ten un, un, un konselhu di ministru, bu ten parlamentu di 72 diputadu. Bu ten tudu kondisons na Kabu Verdi, ki N ta fla-u di manera ki é un país di Stadu di Direitu Dimokrátiku, unánimu i, i, i autónomu. Kabu Verdi é rekonhisidu na Nasons Unidas. Agora, pamodi? Pamodi ki kabuverdianu, pamodi ki kabuverdianu kre faze papel di guvernu? Pamodi ki kabuverdianu kre faze papel di Ministériu di Saúdi? Pamodi ki kabuverdianu kre faze papel di Ministériu di Pobreza? Ah, pamodi go kes ka ta dexa-nu faze papel di Ministériu di Transporti? Kual é Ministériu di Transporti? Pa bu apoi barku la. Ba poi barku pa pa faze negócio na Cabo Verde. Nhos oi, ali menina ta fla ki faze casa na Cabo Verde ka se garagem. Abo modi ki é bo? Bu ka ta invisti na bu fidju, bu ta invisti na casa na Cabo Verde. Responde-m. Ora ku faze casa na Cabo Verde, Imigranti precisa di educason. Djentis, nu a, nu ta ama Cabo Verde, ma nu ka pode poi Cabo Verde frenti di nos, di nha vida. Djentis, N ka pode poi Cabo Verde frenti di nha vida. N sa ta fla nhos kel-li ben klaru. Nhos dexa di iluzon. Dja nu ten 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia. País entra kada bês más baxu. I nos imigranti ki ta aguenta país. Pamodi ki nos ki ten ki aguenta país? Ah, nhos oi li, xinês dja toma Kabu Verdi, mas ka ta priokupa ku prublema di Kabu Verdi. Fransês dja toma Sal ku Bovista, italianu dja toma Sal ku Bovista, purtugês dja toma Sal ku Bovista, inglês dja toma Sal ku Bovista. Tudu kes país dja toma ses terenu, es sa ta faze milhons, es es ka sa nporta ku prublema di Kabu Verdi. Ka ten ninhun xinês ki sa ta ben priokupa ku prublema di koitadu. Ka ten un europeu ki sa ta priokupa ku prublema di koitadu. El é fokadu na se biznis. El é, si kre Kabu Verdi bira kabesa baxu, el dinheru sa ta da-l. Kuantu más Kabu Verdi npobrisi, más produtu ta entra pa Kabu Verdi, más imigranti ta manda dinheru pa pode kunpra produtu pa família kume. Ker dizer, Nos ki é sustentu di povu di Kabu Verdi. Nhos oia Son Visenti kuzê ki kontise. Ali, si ben fazedu un valor na kuantidadi di. produtu di tudu kuza di Son Visenti ki ba pa ki mandadu pa ajuda Son Visenti e ta parau más di 200 milhon di dóla kreio pamodi ti inda sa ta dadu agora nu odja li ti kel ki emigranti sa ta manda ti kel ki emigranti sa ta manda sa ta robadu ker dizer ano nu ta ajuda Nu ta robadu, nu ta fika ku prubléma pamodi ago N ta ben briga ago na Facebook pamodi ki N sa ta manda kuza pa Kabu Verdi sa ta robadu. Pamodi ki xinês ka ta ben riklama pamodi sa robadu ses kuza. Pa nunka nhos é italianu ben briga pamodi sa robadu ses kuza. Nunka nhos é fransês ben briga pamodi sa robadu na alfândega ô algun kuza. Nhos ka nhos ka repara kuma é stranhu? É só nos ku nos, é nos imigranti ki ta ki ta sa ta briga. Ó kontentor ka sa sai, ó kuza sa karu, ó podu 210 kontu riba di kel ki karu, riba di kel ki riba di kel ki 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 izistiba. Pamodi karu é ba Kabu Verdi, só pa karu txiga Kabu Verdi ten ki paga 210 kontu. Pamodi ki xinês ka ta briga kela? Xinês ka sa manda karu pa Kabu Verdi. Pamodi ki kes otéis ka sa ta briga kela? Imajina, nu tene otel ki ta leba 2000 algen, mil i tal algen ki é resort, resort i, i resorts. Nu tene resorts ki toma praia di mar interu, ki é umas pilon di txon, ma bu ka ta esta briga transporti, bu ka ta esta briga di avion. Bu ka ta esta briga di barku, pamodi es ten tudu ses infrastrutura organizadu i kriadu i pa es mesmu kontroladu. Ninhun otel na Kabu Verdi ka ta dexa ses turista munta TACV. Es ten ses avion ki ta ben di Europa, ki ta faze kel viaja Europa, Sal, Europa, Bovista, ô ta faze Europa, Sal, Sal, Bovista, Bovista, Sal, Sal, Europa. Ô ta faze Europa, Bovista, Bovista, Sal, Sal, Bovista, Bovista, Europa. Ka ten dia di dexa ses turistas fika na txon pamodi i i eu i TACV. Ki ta munta TACV é nos. Nu ten un avion. Pamodi ki nos nu ten go ki ba Kabu Verdi? Stranjeru ta ba Kabu Verdi ta ba invisti. Kabuverdianu ta Kabu Verdi ba paródia. Ba rabenta dinheru. Ka ten nun fransês ki sa ta rinka munti di dinheru. Agó, e pode ba turismu na Kabu Verdi. E bai un bês. Xa-m splika nhos stória di turismu na Sal mo ki kumesa. Djentis, ami é tékniku di ekoturismu. N sa ta fala nhos, turismu na Kabu Verdi ta izistiba na, na, na Santiagu, ma éra pikinoti, la na Tarrafal. Pamodi un praia, un baía bunitu, ta baba alguns grupu, ki éra ta txomadu koperanti. Turista un bes ta txomadu koperanti, pamodi tinha koperason ki brankus ta ba trabadja na Kabu Verdi. Nton, tudu branku ki bai ta fladu koperanti. É turista ki ta, ten txeu ki éra turista, ma turista é kel ki ta bai pa ka ganha dinheru, turista ta ba pasa féria. Ma koperanti ta ba trabadja na projetu. Nton, es panha tudu branku, es poi nomi koperanti. Ah, kel-la dja ranja ku koperanti, kel-li ku koperanti, koperanti na sal, na, na, na Tarrafal. Un turista, acho que di un país, sim, fransês, acho eu, acho que é fransês. Es ba Kabu Verdi, es ba féria, es ba pa sal, es studa sal, es ba Fransa, es regresa, es faze un otel pikinoti, un pensão. I kel penson ba ta kria, ba ta kria, ba ta kria, ba ta kria, torna nun otel grandi, ki é kel otel más antigu di Sal. Dja N skese se nómi di el mo ki txoma. Mari, un nómi si, Morabeza, axu ki é Morabeza, Morabeza, axu eu. Axu ki é Morabeza. Axu eu, N ka sa ta lenbra nómi muitu ben. Nton, tudu kes otu stranjeru Pa ba invisti na sal, es ba sal, ba féria, es odja kondisons di sal. Kuzê ki es faze? Es kunpra txon na kanbra, es ba pa ses país, es ben ku prujétu, es faze ses otélis. Nton, kel redi ba ta krese. Dispôs, es ba pa Bovista. Dispôs, pa bu ten na sal, komu sal ten aeroportu internasional, branku ta pensa ku kabésa. Si é pa la faze un otel la Brava, el ta prifiri faze un otel na Sal ki ten voo internasional, ki ta ben avion diretu. Nhos sa ta odja? I aeroportu internasional ka izistiba na Kabu Verdi, izistiba so na Sal. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Dja nhos ntende? Pamodi branku ta uza kabésa. Na undi ki ten aeroportu internasional? É na Sal, Amílcar Cabral. Nhos repara li, go. Stranjerus la na Sal. Kumesa ta kunpra sal, sal é tudu bendedu pa stranjeru. Bu ta atxa, bu ta stranjeru ta pensa, bu ta sal bu ta pensa sta na Europa. Bu ta ma branku, el pa dia dentru di sal, txiga époka ki ta movimentaba 10 mil turista ta viaja, ta bai ta ben seti. Bu ta ba sal, bu ta sta na meiu di branku, na mar, bu ta odja un pretu na meiu di branku. Bu ta fika dimiradu, bu ta fla sin, i bu ta uza dóla ku euro. Pamodi? Pamodi stranjerus sta na Kabu Verdi ta faze milhons. Pamodi ki ninhun kabuverdianu imigranti ka ta konsigi? Imigranti é bakatela i imigranti é bazofu. Bu ta ten un kaza, un apartamentu, ô bu ta ten un pikenu koiza, bu ta atxa ma bu ten grandi kuza. I pa bu ten el, es ta da-u dor di kabésa pa bu ten un spasu, un txon na bu vista, ô na sal, ô na mai. É un prubléma pa bu konsigi ten un txon. Stranjeru ta ten el ponta pé, el ta entra kâmara, el ta bai ku rabi di dinheru, el ta xuta prizidenti, el ta fla si, N ta da-u, N ta da-u 10 mil kontu pa, pa, i ma kel txon li bali kantu? É 20 mil, N ta da-u más 25 mil kontu. Kel óra el ta txiga, el ta txiga, el ta dadu kel txon. Abo bu ta bai, bo ki é di téra, bu ka ten kondisons. Ker dizer, pamodi ki abo bo ten ki pensa na Kabu Verdi? Agora, nhos odja li, ka ten un stranjeru ki sa ta priokupa ku Kabu Verdi moda imigranti. Stranjeru sa ta priokupa ku se business. Anos nu sa ta priokupa ku saúdi, nu sa priokupa ku água, nu sa priokupa ku lus, pamodi tudu hotel na Sal ten ses ten ses mutor, es ten ses sentral. Tudu hotel fetu na Bovista ten se sentral. So lus bai, sentral automaticamente ta pega. Tudu hotel ten se disanilizason di água. Na, na hotel na Sal i na Bovista ka ta falta água. Pamodi go ke nos ki di Kabu Verdi nu ka ten água. Ka ten água na tornera, ka ten lus. Na kapital ka ten água, ka ten lus. Agora nos imigranti, nos go ki ta ben manda dinheru pa Kabu Verdi. Ka ten un fransês ki sa manda dinheru pa Kabu Verdi, ka ten un xinês ki sa manda dinheru pa Kabu Verdi, ka ten un italianu ki sa manda dinheru pa Kabu Verdi, ka ten nunhun país, Béljika, é di Béljika, si, Manuel, Manuel Ravorda é di Béljika, diskulpa-m pamodi N sta papia fransês, é di Béljika, é di Béljika, ya, N konxe kel sinhora, é di Béljika, diskulpa-m, é di Béljika. Primeru era beljikana ki tinha ki fazeba se primeru baraka na Santa Maria, el, é Hotel Morabeza, axu eu, é Hotel Morabeza, ya. Obrigadu pa korason pamodi N ba N leba un projetu pa dentu se hotel pa N vende tudu fin di semana N ta vende la pa N sta faze noiti kabuverdiana nton N konsigi riuni xis artista pa nu ta baba la nton N konxe kel lugar i N faze intrivista N ten informason é di Béljika nton so pa nhos tene noson imigranti ka ten konhisimentu imigranti anos é un stúpidu nos téra é nos krus. ki nu ta karega. Agora, si bu kre fika ta pensa ki dizenvolvimentu di nos fidju, di nos familia ki sta na stranjeru, la Kabu Verdi, kel é bu prublema. Ma mi N sta fla-u, ami nha fidju, N ten un ki nase na Kabu Verdi, sta na Purtugal. N fla-l pamodi el kre ba ajuda Kabu Verdi, N fla-l, no, no, bu ta ben Merka. El fla, el ta ben Merka, só si pa dokumentadu pa el ben txiga pa el trabadja, pa el ten ses kuza. Muitu bon. É kela ki é pa N faze pa nha fidju, óra ki el tirmina mestradu, pa el ben retu pa Merka. Ka ten prubléma. Ami nha fidju gosi sta na Merka, sta Kabu Verdi. Aí nhos sa ta brinka ku xuxadera, ka? Ago nha fidju ki kria na Merka, ki nasi na Merka, ki studa na Merka, ki nen kriolu el ka ta papia klaru, el ta ntende, ma el ka ta papia klaru, el nunka el ba Kabu Verdi na kantu el bebe. Ku tudu prubléma di Kabu Verdi, ago N sa ta ben tra nha dinheru, poku ki N ten, pa N ba faze kaza la Kabu Verdi. Na modi? N ta invisti na nha fidju li, ki é pa nha fidju ba pa frenti. Má, inda nada N ka ten. N sta sô ta inda ta restrutura pamodi nha vida muda. I nha vida muda e ka ta muda di un dia pa otu. Pur isu ki N krê fla tudu imigranti, si bu ka invisti na bu kaza na stranjeru, Na bu kaza, quer dizer, dentro di bu família, Kabu Verdi ta tomau futuru di bu kaza i di bu fidju dentro di bu kaza. Pamodi dinheru ki bu ta tra di li di stranjeru pa poi na Kabu Verdi é dinheru ku sa ta roba di bu fidju pa futuru del na undi ki el nasi i di undi el é. Ka ten ningen sima nos, nu ta ama Kabu Verdi, nos fidju ta ama Merka. Anos é iguista, ma ignorânsia ta mata. Pamodi anos nu ta pensa na nos, nu ka sta pensa na nos fidju. Pamodi, pamodi ki bu ten ki bai invisti na Kabu Verdi? N ten amor a Kabu Verdi, bo bu fidju ten amor a Merka. Bu fidju ten amor a Kabu Verdi? Bu fidju sabe kuzê ki é Kabu Verdi? Responde-m, bu fidju ta ntende kuzê ki é Kabu Verdi? Bu fidju konxe Kabu Verdi? Bu fidju vive na Kabu Verdi? I nhos responde-m, kuzê, kuzê ki fidju di un imigranti ki nase na Fransa, na Holanda, na Inglatéra, na kel-li, ki kresce sabe di Kabu Verdi? Ker dizer, ami N ta pensa si, N ta pensa, Alex, nha fidju sa ta ba mora la Kabu Verdi. I Filomena Lubrano, e pode ba mora. Ma e ten ki bai ku dinheru. Sen dinheru e ka ta vive na Kabu Verdi. I ora ki e bai e ka ten ki ben txora. Ki se da, pur izemplu, si kontisi un, un, un kuza di mal, pa el sebe ma e ka tene anbulansia, e ka tene evakuason, e pode dadu kasu bodi, e pode ten un monti problema. Vive na Kabu Verdi ka ten problema. Anos ki ben di Kabu Verdi, nu sabe kuzê ki é Kabu Verdi, pamodi di kel-la ki nu ben, nu kria. Ma nos fidju ki nase na stranjeru, ah, nos fidju ki ben ki nase na stranjeru, el é merkanu, el é europeu, el ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Sinplimenti, sinplismenti é nos ki ben di Kabu Verdi. Ano, nos fidju é fidju di nos. É ka fidju di Kabu Verdi, nau. É fidju Di meu, ma é merkanu. É li ki nu ten ki. Bo bu ta manda dinheru pa Fransa ou pa Purtugal, modi ki bu kre pa es manda pa bu tera? Nhos, é li, a João da Silva, bu ka ta ntende. Si, si bu ta abri menti, bu ta pode ntende. Dja bu dizanima, N kre fazeba kaza na Kabe, ma na na undi nase. Kodé di Vera. Obi un koza li, bu ta faze, bu ta faze kaza na Kabu Verdi, Na undi ki bu ta sta? Bu ta sta na Merka? Kunpra kaza na Merka. Pamodi ku ten ki afai na Kabu Verdi? Bu ta kunpra kaza na Merka, bu ta toma-l un mês, kel otu mês bu ta renda-l, bu ten tudu mês 2000 i tal dóla ô 3000 i tal dóla, ta dipende di kaza é modi, tudu mês di renda, sertu ta entra na bu konta na banku. Agora, bu sa ta ba faze kaza la Kabu Verdi, kantu anu ta tenta faze kaza? Un anu i tal pa dos anu. Ó ku faze kaza na undi dinheru go? Ki ritornu bu ten? Ki ritornu bu ten? Fla-m ki ritornu bu ten? Bu ta bai la un bes pa anu pa abri porta pa olha, pa apaga algen. Imajina, bu ta faze kaza. Ó, Vera, xa-m papia un koza mutu inpurtanti ku bo li. Para li. Xa-m papia un koza mutu inpurtanti ku bo. Nome del Kodé di Vera. Kodé di Vera, bu ta faze kaza na Kabu Verdi. Ó kaza sta, bu ten ki paga algen pa pode sta na bu kaza. Bu ten ki paga algen pa guarda-u bu kaza, pa linpa-u kaza. Ô é kustu ku su ta ten. Bu ten ki paga lus, bu ten ki paga agu, ningen ka ta mora la. Ó, si bu renda algen, ki renderu é makaku dja oa ku tasa. Pamodi bu ka pode tra-l di kaza, e ka ta paga lus, e ka ta paga, e ka ta paga renda, e ka ta paga agu. Bo ki ta ba paga tudu kila. Pa es ta korta lus, es ta korta água, bo ki ta torna ba paga i ba konpo kaza, ma e ta rebenta-u kaza. I dispôs bu ten ki poi algen la di guarda na bu kaza. Ma si bu ka tene algen di guarda, es ta roba-u kaza, es ta leba-u porta, es ta leba-u janela, es ta leba-u tudu mobília ku ten dentu di kaza, es ta leba-u tudu kondisons, ti tornera di paredi es ta rinka-u el. Bu ten ki poi guarda na bu kaza. Na Merka li, N ta sai, N ta viaja, si kre N ten 5 mes, un anu N ka na, na Europa ou na Cabo Verde. Ka ten ninguém ki ta ben bati na nha porta. Ka ten ninguém ki ta ben assalta. Pamodi se ben e ta ba ku tasa. Pamodi país ten lei. É por isso que na Alemanha alguém ta ba ta rebenta bu porta pa entra. Na Inglaterra alguém ta rebenta bu porta pa entra. Até pode, é pode ti bai tenta. Um bes, ma stan e ta fika registado. I ta kansa-l kabésa. Na Kabu Verdi, ladron ta roba-u, ladron ki ten direitu. Bu renderu ta roba-u, ka ta paga-u, el ki ten valor, el ki ten razon. I si bu atra-l di kaza, forsa, bo go ki ta paga-l indemnizason. Kel-li é so pa nhos odja un situason. Imigranti sa ta pensa mal. Imigranti. Oh, oh, i, i, Enoch Amarante. Pamodi ki ten ki ser na Kabu Verdi? Ki ka ten ki ser na undi bu ta sta? Kel-li ki é kiston. Alex Gossin ten un monti manera di rentabiliza investimentu na Kabu Verdi. Kenha ki sa rentabiliza investimentu na Kabu Verdi? Bu sa da djo desi. Abo bu kre poi imigranti na fronta, ka sin? Abo é fronta bu kre poi imigranti, bu kre imigranti ta mata algen na Kabu Verdi. Imigranti kunpra txon, dispos di 3 anu ki e bai atxa prédiu na se txon. El e ta ronba prédiu, e ta karega prédiu. I kanbra, kanbra. fla ki e ta da-l otu txon. Ten kel, ten un imigranti ki kunpra txon na Fogo, ma e, e ka da sinatura pamodi e ta viajaba i prizidenti ka sta la. Dispôs di 5 anu e ba, e ba Fogo, ti inda e gasta 3 mil i tal kontu, 30 i tal mil dóla pa bon padás di txon. Txon ka foi rizistadu, txon dja bendedu. E ka ten txon, dja el fika tudu trapadjadu, e ka ten komu rizolve es prubléma. E ta ba kanbra, kanbra ta fla na kartóriu, kartóriu ta fla na kel-li. Kel algen ki e kunpra txon na el ka mete dinheru na kanbra, kel dinheru fika pa es, es bende kel txon pa otu algen. Nton, pur isu ki N sta fla-u, imigranti ka ten ki sa invisti dinheru na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka tene transparénsia. Kabu Verdi ka tene kontrolu. Nhos sa ta obi? Nu tene vereador koruptu, nu tene prezidentis koruptu, nu tene ministrus koruptu, nu tene governu koruptu, nu tene tribunal koruptu, nu tene advogadu koruptu, nu tene tudu korupson. Modi ki ami N ta faze terseru andar N ta renda algen ka ta paga renda? É ka mi ki poi nha kabesa na prubléma. Pamodi ki N ba faze kel terseru andar la Kabu Verdi ta sai-m ô sugundu andar ô un rejus di txon? Pamodi ki N ba faze kaza la Kabu Verdi? Nhos responde-m, pamodi ki N ten ki faze kaza na nha téra? Pamodi? Pa prubléma? Si bu kre prubléma, bu ba faze kaza na Kabu Verdi. I kaza na Kabu Verdi sta más karu di ki kaza na Mérka. Na Mérka bu ta kunpra kaza tudu fetu. Kaza novu, bu ta txiga bu ta kunpra. Banku ta finansia-u. Tudu kuza normal. Bu ta txiga bu ta kunpra oji, manhan bu ta entra bu kaza. Na Kabu Verdi, non di kaza é pa ba faze di txon, di rais. Pedreru ladron, injinheru ladron, arkitetu ladron, mestri di obra ladron. É só prubléma. Orsamentu di konstruson di kaza ta fika ta muda. Si u ka ba fika riba di bu obra, Bu ta faze dos kaza na un kaza. Pamodi es ta txoma-u dinheru ka txiga pa kel-li, simentu ka txiga, areia ka txiga, pedra ka txiga, virginha ka txiga, kel-li ka txiga, kel otu ka txiga. Bu ta fika ta tra dinheru si, pamodi ka ten orsamentu. É pur isu ki na Kabu Verdi, merkadu di koku kumesa ku 240 mil kontu. Dispôs e pasa pa, 200 nau, 340 mil kontu. Dispôs e pasa pa 506, kuazi 600 i tal mil kontu. Dispôs e pasa pa 800 i tal mil kontu. Dispôs e pasa pa 1 milhon i di kontu. Di, dispôs e pasa pa 1 milhon i 300 mil kontu. E termina na 13 milhon di dóla i prédiu i merkadu koku sta la sen obra. Homi ten ki ben pa benze. Abo, uh, Thomas Cabral, bu ta ba Cabo Verde, bu ta fika na hotel. Abo, pamodi ki mi ten ki vive na Cabo Verde na nha bedjis? Pamodi? Si nha fidju é merkanu, si nha fidju é fransês, si nha fidju é italianu, si N ten kaza na stranjeru, pamodi ki N ten ki ta larga nha kaza na stranjeru pa N ba vive na Cabo Verde? Pamodi Kabu Verdi ten midjor kondisons pa idozu di ki na stranjeru. Nhos dexa di dodisi, é ignorânsia total. Abo, si bu kre ba Kabu Verdi, bu ta, bu tene dinheru, bu sta reformadu, bu ta toma avion, bu ta ba Kabu Verdi, bu ta fika na otel o na penson, sen preokupason di lava txon, di linpa losa, di faze tudu kel-li, bu ta kume na ristoranti, bu ta ten un mes na Kabu Verdi, si bu kre ten dos mes, bu ta ten dos mes, bu ten raforma, si bu kre ten un anu na Kabu Verdi, bu ta faze kontratu na Airbnb, Airbnb, no. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo ora ki abo bu tene kaza na Kabu Verdi, é un prubléma ku tene na Kabu Verdi. Pô, bo ka sa vive la. Si bu vive la, si bu duense, bu ten ki ben stranjeru. Pamodi ospital ka ten kondisons. Ta falta-u medikamentus. Ta falta-u dotor pa ba djobe-u na kaza. Bu ten monti prubléma. Abo idozu prisiza di monti medikamentus, di konsulta konstanti. Na Kabu Verdi, mo ku ta faze-l? Si bu da un ataki dentu di kaza, ken ki sta ba salva-u? Bu ten 911 pa bu txoma? Pa ba buska-u kel ora? Ke linha vermelha? Nton, so pa nu para pa nu pensa. Ami N ka fla pa ningen ka ba Kabu Verdi, nau. Bu ta ba Kabu Verdi, se bo é un turista na Kabu Verdi. Nu tra kel-li di nos kabésa. Anos óras ki nu na Kabu Verdi, anos é un turista na Kabu Verdi. Anos é ka kel algen ki staba la antis di nu saíba, nau. Anos é un turista, ma tudu algen sa pidi bu dinheru. Na undi bo é bo, bo ki ten ki paga. Na undi bu sta speransa é na bo. Abo é un turista, bo ki tene kondisons. Di feru pintadu di kor di inox, mas merda na se na se kaza. Imajina, bu ta faze un kaza na stranjeru, ali mos é pa Hamilton Delgado Ramos papia un kuza mutu verdadi. Alex ka ta ten nada la, Alex ka ta ten nada la. Oh, Filomena, mi nka fau pa ka ten nada. Mo ku ta faze un kaza, bu ten ki poi gradi na janela, gradi na porta, gradi na kintal. Ker dizer, bo ki po problema ku satará, bo ta vive na stranjeru. Ladron ta sera gradi, ta bindi feru, ta roba-u. Bu ka ten komu, nha jenti. Ami N sa fla nhos kel-li é klaru. N tene amigu ki ba Kabu Verdi pa rezolve un prubléma di un negósiu dja el sta ku dos anu na Kabu Verdi. El ba mora na Kabu Verdi, N fla, bo ka ta ben más. Ti inda el ka konsigi rezolve prubléma, nha jenti. Nha jenti, pa Kabu Verdi pa rezolve prubléma pa un mês, pa bu sta ku dos anu na Kabu Verdi ka ta ben pamodi so ben es roba-u. Ti inda el ka konsigi rezolve prubléma. N fla-l, ma bo kel-li é lokura men. El fla-m, dja N ben, N ten ki guenta, dja N kai na mar, N ten ki nada. Eu, imajina, el tene mudjer, el tene fidju, el tene se kaza, el tene se família, tudu na stranjeru. I el bai sta vive la Kabu Verdi. Pamodi prubléma. Xa N tirmina vídiu pa mostra nhos un kuza inpurtanti. Nhos sabe ki ten imigranti ki sipara maridu di mudjer, mudjer di maridu pamodi Kabu Verdi? Nhos sabe kel-li? N ten un imigranti, N ka ta fla nomi pa ka fika amargadu. Aí el disidi ba vive na Kabu Verdi, kumesa leba se familia Kabu Verdi. Se mudjer ka kre ba Kabu Verdi. Se mudjer ka kre ba Kabu Verdi, el kre vive na Kabu Verdi. Nton, es kaba ta xinta, ta txiga un akordu pamodi pa es vive djuntu, siparadu ka ta da. Nton, es ten ki divôrsia. Es divôrsia pamodi Kabu Verdi oi prejuizu di família, es poi Kabu Verdi frenti di família. N ten amigu tanbe ki ten se mudjer, se mudjer ba Kabu Verdi la pasa féria, mi N ka sabe si ki ta se mudjer na kabésa, pamodi el sa vive la Kabu Verdi. Maridu fla, mi N ka sa vive na Kabu Verdi, mi N ta vive na Mérka. Na kel puxa, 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 es tive ki bende kaza na stranjeru, es tive ki dividi dinheru di kaza, es tive ki divôrsia. Mudjer ba pa Kabu Verdi, el ba ranja otu mudjer, Mudjer ta ranja, talvês N ka sabe, mudjer ta ranja sta un otu maridu tanbê, ka sin? Di más di 20 anu di amor, di vive djuntu. Nhos responde-m si kel-li ki bu ta skodje na bu vida. Hã? Gentis, é ka un, é ka dôs, é ka três, é ka kuatu, é ka sinku, é ka seis imigranti ki separa di se mudjer i di se maridu purkauza un krê ba Kabu, vive na Kabu Verdi, kel otu krê vive li. Ninhun des inda ka reforma. Kel é pa nhos odja ki Kabu Verdi tene maldison. I na Kabu Verdi bu ta atxa, se bo é omi ku sa ta ba Kabu Verdi, bu tene un monti mudjer xintadu ta spera-u. Pamodi mudjeris na Kabu Verdi é pé abertu. Abo é imigranti, bu tene dinheru. Bu tene kondisons? Ka ten un mudjer ki ta sabe bu tene un primeru andar, un sugundu andar, un terseru andar, un rejison, un bon kaza ku bu karu, ku dinheru na banku. Ka ten un mudjer ki ka ta kre ba faze vida ku bo si bu ka tene bu mudjer la. Bu sa ta ten prubléma ku sa ta poi na bu kabésa. Ker dizer, bu ta distrui tudu bu família ki bu konstrui au longu di muitus anus, bu ntrega go bu rikéza. di tudu bus anu di trabadju pa un bandida ô pa un minina ki sta speraba un ómi ki tene dinheru pa pode ba da-l sustentabilidadi, pa da-l ostentason. Nhos atxa ki kel-li é kuretu? Nhos, nhos fla-m. Nton, imigranti sa ta perde se ténpu. I dipôs go, fidju ta ten prubléma. Ah, fidju, fidju go na stranjeru go. Mai ta sipara, pai ta sipara. Kada un ta bai pa se ladu, kada un ta ranja se mudjer ô se maridu, ta sipara, un ba Kabu Verdi, kel otu fika li, mininu ta fika li na Mérka, e ka ta oia se mai ô e ka ta oia se pai. Pamodi es sta siparadu, un sta na Kabu Verdi, kel otu sta li. Nen si e kre prisiza di konfortu di pai ku mai, si kre sta trabadja dja la grandi, ma e kre e ta speraba ma e ta txaba es dos djuntu pa es pode viveba. Agora, kel-li pa nhos odja, gentis, maior investimentu ki un imigranti debe faze é na undi bu ta vive. Bu ka pode faze investimentu la Kabu Verdi pa bu vive na Merka. Bu ka pode poi kar la Kabu Verdi pa bu ta vive na Merka. Bu ka pode faze kaza la Kabu Verdi pa bu ta vive na Merka, ô na Fransa ô na Europa. Bu ka pode poi barku la Kabu Verdi pa bu ta vive na Merka. Bu ka pode poi boti na Kabu Verdi pa bu ta vive na Merka. Bu ka pode sa poi dinheru la Kabu Verdi na banku abo bu ta vive na Merka. Nha jenti, si abo ta Kabu Verdi pa, pa 30 dia, pa 25 dia, un bes pa anu ô dos bes pa anu, bo ka ten ninhun negósiu, bo ka ten ninhun business, bu sa poi dinheru la na banku di Kabu Verdi. Pamodi ku ten ki poi dinheru na banku di Kabu Verdi, nha jenti? Pamodi ignorânsia di bu parti. Pamodi nos é stúpidu. Ami nha dinheru ta ba. Djenti, N ta fla nhos klaru, si tudu mês N tra 10 kontu pa N poi na banku di Kabu Verdi, N sa fla-u 10 kontu, N ka sa fla-u más nau. Nen si algen paga-m, ke ta da-m juru más di 20 pursentu di juru. 20 pursentu di 10 kontu é 2 kontu pa mês. N ka ta, N ka ta toma-l. N ka ta poi. Ba abri konta di banku di imigranti na Kabu Verdi, ami é dodu. N ta poi nha dinheru na banku di Kabu Verdi? El responde-m, N tene dinheru, N tene banku, N tene ason na uns enpreza, N ka kre papia koizas ki asin. N tene, es sta la. Ma ami kel di Merka N ka sa poi na Kabu Verdi, nha jenti. I so bendedu kazas di nhas pais, txon di nhas pais, nha dinheru tudu ten ki ben pa Merka. Ami na undi N sta, nha dinheru ten ki sta djuntu ku mi. Ami nha dinheru ka pode fika la na Kabu Verdi, ami na Merka. Pa banku fika ta kume nha dinheru, pa banku fika ta ganha nha dinheru. Nau, N ten ki invisti-l na Merka. Gentis, ami N pode sta na Merka, N kunpra un kaza la Fransa. N pode sta na Merka, N kunpra un kaza la Itália. N pode sta na Merka, N kunpra kaza na diferenti otu país ki ta da-m dinheru. Pamodi ki N ten ki kunpra kaza na Kabu Verdi? Pamodi ki N ten ki ba mete dinheru dentu di Kabu Verdi? Pa N poi tormentu na kabesa? Clarice, é kel-li ki imigranti ka sabe. Ami N ka kóntra Kabu Verdi, nau. Ami é favor idukason di kabuverdianu. Bu ka ten, bu ka ten obrigason di bu faze kaza na Kabu Verdi. Abo bu pode ba Itália, ten lugaris na Itália ki kaza é baratu. Ami N konxe merkanu branku, tanbe branku é más evoluídu di ki nos, ka sin? Kes merkanu ki seria más evoluídu, kabuverdianu na Merka, kabuverdianu é so bazofaria, ki ten konhisimentu. Ta trabadja djuntu ku mi, el fla, Alex, mi ku nha maridu nu sta pensa kunpra un kaza la na, na undi? Na un zona asi na Fransa, na, na Turino, na un lugar asi. N fla, pamodi ki nhos sta kunpra kaza la Fransa? La na Fransa nau, la na Itália. N fla, pamodi nhos sta kunpra kaza la Itália? El fla si, nau, pamodi nu bai la, é un país muitu bunitu, kalmu, trankuilu, alimentason top. Nton nu kre odja si nu ta kunpra kaza, ma é más baratu ki na Merka. Kaza na Fran, na, na Itália é más baratu ki na Merka. El fla, Ami N ten kaza li na Mérka, N ta kunpra un kaza la Itália. N ta faze-l Airbnb na undi ki óra ki N ka sta la, es ta renda algen ki algen óra ki bai ta ten un mês, 15 dia, 20 dia, dinheru ta ta entra-l na banku manenti. Óra ki el krê bai, el ta bai. Na duranti kel mês ningen ka ta mora la. Bu sta ta oia mentalidadi? Es responde-l, Gentis, si bu sa faze un otel, bu sa faze un penson, bu sa faze algu ki ta da-u dinheru na Kabu Verdi, pamodi kazu na Mai, ki turismu sa entra na Sal i Bovista, kuse pamodi bu ta ganha dinheru, faze. Ago, ba fai kaza la Fogu, faze un terseru andar la Fogu, kenha ki sa ba mora na kel terseru andar la Fogu? Nhos responde-m. Bu ta txiga, bu ta odja terseru andar tudu vaziu. 3 pizu altu, 4 pizu ku reju xon. Garaji trankadu ku bu karu li di dentu. Abo go kuma terseru andar. Bu kre pa bo é stúpidu. Kel dinheru ki bu mete na kaza ta dau pa bu kunpra más di ka se kantu kaza. Abo é stúpidu. Ago na Brava N ta faze terseru andar la Brava pamodi mi é di Brava N ten ki faze terseru andar la Brava. Pa algen ta pasa, fla si, kel-li é kaza di imigranti. Ami meste sabe si algen fai kaza di imigranti? Ami meste sabe pa nha dinheru ki N tene pa krese más. Kabuverdianu é un povu ki pa ba studadu. É pur isu ki N ka fai imigranti. Idukason di imigranti é inpurtanti na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Dia ki imigranti iduka, Kabu Verdi ta dizenvolve. Anos nau, anos nu ta atxa ki é pulítikus di Kabu Verdi ki ta dizenvolve Kabu Verdi. Nu ta atxa ki é partidus pulítiku ki ta dizenvolve Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta produzi nada, Kabu Verdi ka ten nada. Kabu Verdi ten mar bendidu, ten sol ka ta aproveitadu. Kabu Verdi ten txuba, txuba ka ten. Nu ten agua ka ta ta podu na disanilizason di agua di mar. Kabu Verdi ka ten tudu, ten tudu koza ka ta ka ta fazedu ninhun di kel mi. Ago bo go sa sa na sta Merka, mi go nsa na Merka nsa pensa ma nha dizenvolvimentu sa na Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi ku ganda sai di Kabu Verdi, ago mi nkre ba Kabu Verdi. Algen na Kabu Verdi ku ganda sobridu porta pa sai, kau ta bira linpu. Si ba un barku ki ta leba uns 200 mil algen pa ba buska algen, akredita ki kel barku ta ben ku 300 mil algen. Ti algen ki tene se trabadju ta larga trabadju ta entra kel barku ta kanba fora. Pur isu N ta fla, gosi invisti na Kabu Verdi. Agora, xinês ta ba invisti na Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi xinês tudu dinheru ki ganha na Kabu Verdi ta manda pa Xina. Fransês ta ba invisti na Kabu Verdi pamodi tudu dinheru ki es invisti na Kabu Verdi el ta tra-l el ta manda-l pa Fransa. I olandês ta invisti na Kabu Verdi pamodi tudu dinheru el ta manda-l pa Olanda. Italianus ta invisti na Kabu Verdi pamodi tudu dinheru el ta manda pa Itália. Nos go, ó ku a invisti na Kabu Verdi bu ka ten komu invisti. Bu ka ten avion, bu ka ten barku, bu ka ten saúdi, bu ka ten suguransa, bu ka ten agu, bu ka ten lus. Korupson pa tudu ladu. Algen sa ta roba-u, algen sa pidi-u dinheru, algen sa xatia-u kabésa, e família ta ba tormenta-u, e algen moku, e algen ki ta xatia-u kabésa, e kel-la sa ta briga lixu, e kel otu sa ta briga i luta di gang, e kel otu sa na droga, kokaína, pédra. i bibida, prostituison, minina ta bateu na porta pa ten sexo kel. É um monte de problema, gente. Tem dinheiro, um cabo-verdiano com dinheiro na ka tem plano, ka tem estratégia, ka tem estrutura, ka tem agenda para imigrante. Imigrante ka tem condições de vive na Cabo Verde, imigrante tem condições de sabura na Cabo Verde. Pa o arrebenta dinheiro. É kel-la. Kel, tudu imigranti ki sa ta ba Kabu Verdi, na 100 pur sentu, 95 o 98 pur sentu di imigranti e ba rabenta dinheru. Ka ten un imigranti ki ta ba Kabu Verdi pa ben ku dinheru di Kabu Verdi. N ka ta fla ka ten nau, e kontadu na dedu, e un o dos o tres. Pa ba Kabu Verdi pa ben ku dinheru di Kabu Verdi, nau, dinheru bu ta leba di li pa la, pa rabenta. Ago dipos ben kel di Kabu Verdi pa la, nhos odja, ami N ta ba Kabu Verdi, N ta ten un mês ta trabadja, N ta saiu di Kabu Verdi ku más di 20 mil dóla, más di 12 mil kontu. Un mês ki N ta ten na Kabu Verdi, N ta trabadjau un mês di artizanatu, N ta leba restus di li, N ta xinta, gósi ki N tene kabésa, N ta faze un spozison duranti un semana, N ta ganhau más di 12 mil kontu, N ta ben di Kabu Verdi ku kel dinheru. Abo go ki ka tene nada di bu traze di Kabu Verdi bu ta leba go kantu dinheru bu ta leba? Bu ta leba un montanha di dinheru verdi. Pur isu ki N kre fla nhos boa tardi, boa noiti. Imigranti, na undi bu sta invisti la. Si bu ta sta na Alemanha, invisti na Alemanha. Si bu ta sta na Fransa, invisti na Fransa. Si bu ta sta na Olanda, invisti na Olanda. Si bu ta sta na Purtugal, invisti na Purtugal. Si bu ta sta na Spanha, invisti na Spanha. Si bu ta sta na Merka, invisti na Merka. Si bu ta sta na Brazil, invisti na Brazil. Na undi bu sta faze bu invistimentu, na undi bu sta dibaxu di bu odju. Nunka bu ka ta da algen liton pa ba kria-u el, pamodi na fin el ta fika-u ku liton. Nhos sabe kuzê N sta papia ku nhos? É muitu inpurtanti. Imigranti di Kabu Verdi é un imigranti sen konhisimentu. Tudu kes imigranti ki studa, ki forma, ki ser dotoradu na Mérka, ka ten dia ba vive na Kabu Verdi. Nhos oe, tudu es é separa. Sta un monti imigranti juis, nu ten imigranti ki é juis, advogadu, injinheru, ta trabadja na grandis enpreza, nen bu ka ta sabe si es é kabuverdianu, pamodi es ka sta na komunidadi kabuverdianu, es sta, es é di jerason ki ben antis, ses pai nen ka inxina-s, otu nen kriolu ka ta papia. Formadu, karagadu di dinheru, el ta vive na Merka, el ka tene kabu, prubléma di Kabu Verdi na se kabésa. É bu kama ki sai, ki é sin, aliás. Nha kuzê? É bu kamera ki é sin. Dja nhos obi li, é muitu inpurtanti kuzê ki N sa fala ku nhos. Ami N ka fla-u pa bu bira kóntra Kabu Verdi, nau. N sa fla-u pa bu difende bu kaza, difende bu família. Ka bu dexa prubléma di Kabu Verdi. Ami N dexa-l prubléma di Kabu Verdi ser más grandi di ki nha prubléma ki N ten na Mérka. Pamodi na Kabu Verdi é só pa bu da. Kabu Verdi é pa-u da, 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 da. Más bu da, más es ta toma. Kabu Verdi, más bu da. Kabu Verdi é un país parazita. É só pa rasebe. Kabu Verdi é só si. Kabu Verdi ka ta manda-u. Es ka ta manda-u nun prizenti di Kabu Verdi. Óki ku ta ba Kabu Verdi, es ta fla-u sin. Traze un sapatilha, traze un iPhone 17, traze un kel-li, traze un kel otu, traze un kel otu, traze un kamizola di Benfica ô di Porto, ô kel otu, ô kel otu, ô kel otu, ô un perfume, ô un kel-li, ô un laptop, ô un kel-li. Nun des ka ta manda-u un lagosta, ka ta manda-u un pexi, ka ta manda-u un keju, ka ta manda-u nada. Algen na Kabu Verdi ka ta manda-u nada. É bo di li, bo ki ta manda. Bu ta manda algen 100 dóla, el ka ta manda-u un prezenti. Nen pa el kunpra un koiza ki bali 100 skudu pa el manda-u di rikordason di Kabu Verdi. El ka ta manda-u. Pa el ka ten tenpu pa bo. Ael é so pa el resebe. Na Kabu Verdi é si. Tudu kel povu di Kabu Verdi la é un parazita ki nu tene ta dipende di imigranti. Kel prubléma ki da na Son Visenti, si da na Mai, é o mesmu sistéma. Mai ka ten kondisons, ka ten komu ganha pon, ka ten komu. É pa na manda kuza pa Kabu Verdi. Modi ki kanbras di Son Visenti ten ki mandadu bonberu, ten ki mandadu anbulansia, ten ki mandadu, ta gastadu milhons na festival. Anos é doidu. Imigranti é tudu doidu. Ami N manda 2000 i tal dóla, axu, 2000 i tal dóla ki N pidi na Facebook, ki N dadu ki manda. Ma manda tanbe di nha bolsu un pokinhu pa djunta ku kel. Agora nhos imajina, ala algen di algen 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 di Son Visenti ta pripara pa CVMA. CVMA 2026 é la Son Visenti. Son Visenti go sta tudu distruídu. Aí es, nhos imajina karnaval na 2026 bu ten karnaval ta fazedu. Nos go nu ta das kumida pa es ba festa. Nos nu ta manda kama, nu ta manda mobília, nu ta poi nos dinheru, nu ta poi tudu pa es es ba vive na vida boa. Ker dizer, é un povu ke perde sentidu. N ka sta fla-u so Son Visenti nau, é Kabu Verdi interu. Família ta pidi-u, oh, dizafronta-m ku un 200 dóla, 20 kontu. Bu ta manda-l, nen e ka ta agradise-u. En vez di agradise-u, e ta dexa un mês, dos mês, e ta torna pô-u otu prubléma, pa-u torna djuda-l, ma bo sta li pa bu manda-l dinheru. Si bu ka manda-l, e ta grava. Pamodi dja-u manda-l un bês, bu ten ki manda-l otu bês. Imigranti, nos é ka obrigadu manda dinheru pa ningen na Kabu Verdi. Nos é obrigadu a kuida di nos fidju na nos kaza, li na stranjeru, na undi nu ta mora. Si bu ten fidju la Kabu Verdi, bu ta manda sin. Agora, bo ka ten fidju, bo ka tene mudjer la, bo ka ta vive la, bo ka sta la, bo eu ten 10 anu ka Kabu Verdi, eu ten 20 anu ka Kabu Verdi, bo ten ki manda dinheru pa algen. Ta pô se problema, bu ta manda-l dinheru, ka bu ta ben el na Facebook, ropa zofi, ben bistidu, ben kumedu, ta bibi, festa, vida boa. Bu ta faze fika si, entendeu? Pa ke pô kel problema li? Algen ta pô problema, ora ku odja obi se Facebook, bu ta pensa es ta vive na Nova York. Pamodi imigranti é besta. Na imigranti xinês ka ta kontese, japunês ka ta kontese, italianu ka ta kontese, ninhun rasa di mundu ka ta kontese kel problema la. É sô nos ki ta kontese kel-la. Bu ten minina ta pidi-m dinheru, ora ki N ba odja-l, N ta txa-l ku iPhone, sapatilha Nike, matis di kel ki ta ta dividi ratxa kadera, kada dia ku un fotu so post selfies, ah, bu ta odja tudu koiza di sel, bu ta fla, po, bon pikena, ora ku ego, sta xeiu di prublema. El sa pidiu dinheru. Pur isu N sa fla nhos, gentis, imigranti sa tratadu di stúpidu. Obi li, bu ta manda algen kuzas na Kabu Verdi, bu ta manda pamodi bu kre djuda-l. Ma abo ka ta djuda ken ki ka ta djuda-u. I so bu ka manda-l, i briga ku bo. Kuza oi di bo. Abo e paga-u pa el, e trabadja pa el. É pur isu N ta fla, imigranti debe muda di mentalidadi. Gósi é óra di mudansa. Nu pensa na nos fidju. Gentis, N ta torna ripiti, si bu nase, si bu fidju nase na Mérka ô na Európa, e ka txiga universidadi pamodi abo é disgrasiadu. N ta torna ripiti kel-li mais uma vez, si bu fidju nase na Mérka ô na Európa, e ka txiga universidadi pamodi abo é un perdidor. Pamodi li bu ten tudu kondisons di un pai pa bu djuda bu fidju a ser omi na vida. Na Kabu Verdi pode ser difísil, ma li na stranjeru. Li bu ta paga, mininu ta pagadu skola. Ba dentu di Brockton nhos odja un tristeza. Nhos ta atxa kazas di familia ku mininus ninhun ka ta txiga universidadi. É ka tudu, ma maioria. É triste pa mininu nase na Merka. Pior di ki e prigozu go ta anda ku pistola, ta bibi, ta parodia, ta trabadja djuntu ku mai na fabrika, djuntu ku pai. Ka ta txiga universidadi, ka txiga kulejiu, ka ten nen formason. Ker dizer, abo bu nase na primeru mundu, ma abo bu ta vive na ultimu mundu. Pai kre pa se fidju ser moda el. Nhos sa ta odja. Djentis, N sa fla nhos kel-li klaru. Kel-li ta bai pa mudjeris go ki sta li na live. Mudjeris, nhos ripara mininas di Kabu Verdi mo ki ta sta mas ben bistidu di ki nhos na stranjeru. Po na stranjeru bu ten ki a trabadju 5 dia. Ora ki ta txiga fin di semana bu ten ki linpa kaza, bu ten ki kuida di bu familia, di bu fidju, di bu maridu, bu ten ki ta É mas un un fin di semana é dia di bu trabadju di kaza. Bu ten ki faze konpra, tudu koiza, lava ropa, tudu koiza pa bu kel otu dia pa bu torna labanta sedu pa bu torna ba trabadju. Nen bu ropa ku ta kunpra finu bu ka ta bisti. Pamodi si ten un festa, as ves si festa da na dia di bu trabadju bu ka ta pode ba kel festa. Na Kabu Verdi bu ta atxa mininas mas ben bistidu di ki nhos. Ku korpu más ben fetu di ki nhos, pamodi es es ta ba mar ba kora, es ta faze kros, es ta ba jináziu, es ta kume sô na ristoranti, es ta bisti sô ropa finu, sô di marka, más di marka kuma bo sen marka na stranjeru. Mininas na Kabu Verdi sen trabadju, sô di marka. Tudu kadera gros, tudu kabelu, kabelu di 50, 60, otu di 100 kontu. Unha tudu konpodu. Abo, abo li ta trabadja na hospital, na McDonald's, na restaurante, na, na jardim, na coisas di limpeza. Bu ka ten nen tempu di bu kuida di bu beleza. Ora ki txiga kaza, bu ten ki kuzinha pa bo, bu ten ki kuzinha pa bu fidju, bu ten ki kuzinha pa bu maridu. Bu maridu tanbe ta xinta. Ô si bu namoradu, bu konpanheru, el ta xinti ta spera ti óra ki bu ben. Bo ki ten ki ba linpa kaza, bo ki ten ki bati ropa, bo ki ten ki poi méza, bo ki ten ki lava losa, bo ki ten ki kuida di mininu, kunpra, pripara ropa pa simana pa da pa skóla, rifeison, lanxi, bo ki ten ki faze, leba-l ospital si el sta duenti, bo ki ten ki faze tudu kuza. Bu ka ten ténpu pa es. Na Kabu Verdi, mudjeris sta tudu diskansadu, otu go ku dôs, três fidju. Diskansadu. Abo ku un fidju na stranjeru ku dor di kabesa. Pamodi bu ten ki trabadja. Si bu ka trabadja mau ta vive. Na Kabu Verdi es ka ta trabadja, es ta vive ma ben di ki bo li ta kume du ben i du melhor. Inda ora ki es fronta, inda ta txomau na tilifoni ta fla si, amiga, N sa ta prisiza pa isu ta mandan un 150 euro. 150 euro. Nah, nha amiga, mi ka ta da pa mandau pa mi sa gosi di kosa apertadu. Abo na Fransa ou na abo na abo na na Suíça, po ka tene 150 dola pa mandan? Nah, bo sta mariadu propi. E Alex, N sa ta precisa po isso ta mandan 100 dola pa isso N ta kumpra un kuza di ki medicamento, un kuza ki N sa meste. N ta fla, sósi, N ka tene go pa N djudau. I N ka tene nes momentu li, N sa frontadu. Modi? Po, abo na Fransa, abo na Merka, po ka tene 100 dola pa manda-m, meu. Midjor bu vive di Kabu Verdi. Ten otu si ki ta fla, ten otu ta poi mal ku bo propi. É un lokura. É un lokura. É pur isu ki N ta fla, imigranti prisiza di idukason. Djentis ki ta muda nos kaza é nos. É ka algen na Kabu Verdi ki sa ben muda-nu na stranjeru. Mas no nu ta pensa ma no sa muda Kabu Verdi. No nu ka ta muda Kabu Verdi. Imigranti ka tene kondisons nen di nos kaza na stranjeru ki fari go na Kabu Verdi. Nu pode ku solabanku di Kabu Verdi. Bu ta txiga es ta roba-u, so roba-u. Bu pode, família ta roba-u dentu kaza. Bu ta bai ku un 10 mil kontu pa Kabu Verdi, família ta sebe ma u tene dinheru. Un ta toma, ta txoma kel otu, ta fla si, ami nha, nha, ah, nha subrinha, nha subrinha da-m 5 kontu, ami tanbe xa ba toma di meu tanbe. Ah, N ka tene pa da-u, nau, bo bu da, bu, bu da, bu da tia Joana, mi bu ka ta da tia, bu ka ta da-m, mi bu tia tanbe. Kel óra bu ten ki tra bo del. Dispôs, e ta manda se fidju, bai ba pidi tia ta pa da-u algun 500 kuda, un kuza. Subrinhu, mininu ta bai, ta ba pidi-u dinheru. I tia, N sa ta meste. i 500 skudu. Tia dja da mai 10 kontu, e ten ki da subrinhu 500 skudu. Dispôs kel subrinhu ta fla otu subrinhu, Bu ta fronta. Na fin, óra ki dinheru kaba, es mê ki ta ben pô kontu novu. Dja fali. Gósi go ba bu téra. É si ki sta kabe. Ba Kabu Verdi na bika bu ta pode intende Kabu Verdi midjór. Si ba Kabu Verdi ku dinheru bu ka ten tadju. Pur isu ki N sa fla, mudjeris di Kabu Verdi, mudjeris ki sta li na Mérka, anhos, nhos ta trabadja ti nhas frónta. Mininas di Kabu Verdi, kel é minina ki fazeba un post, el fla si, óra ki ómens di na Mérka dja kansa ku ses maridu, es ta ben atxa-nu li tudu frésku ta spera-s. Kel é só pa nhos obi, imigranti ten ki muda mentalidadi. Muda mentalidadi é inpurtanti. Idukason, konhisimentu. Ka nu tra di kada un sentavu ki nu tra pa Kabu Verdi, nu sa ta roba futuru di nos fidju. Ago, si bu atxa kuma é ka si, é bu prubléma. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu li pa tudu kabuverdianu imigranti odja, purki gósi nhas vídiu é di imigranti, é pa imigrantis. Purkauza nu tene prubléma gravi dentru di nos komunidadi i nos fidju ta kaba na kadia, ta matadu, na droga, na alpa, gravidez prekosi, ta trabadja na kel trabadju mariadu i xeiu di dívida, xeiu di prubléma. Pur isu ki txeu ómi ta mata mudjer, kabuverdianu ta mata mudjer li na Mérka. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten idukason, ka ten konhisimentu. Ta mata, dja kustuma mata mudjer, ka mata fidju, ka mata kabésa. Dja kustuma mata mudjer, dexa fidju, fidju sen mai, sen pai, ka bai mata se kabésa. Pamodi kuzê? Pamodi nu ten un sosiedadi podri, un sosiedadi sen konhisimentu. Pamodi nos prubléma é Kabu Verdi. Nos prubléma é ka na undi nu sta. Nu ten ki ta para pa nu invisti na nos oportunidadi ki nu ten na stranjeru. Oportunidadi li é txeu. Ba studa, ba forma, ten txeu formason. Txeu formason ki é pa nu invisti nel. Monti formason, djentis. Agora, bo sa ta forma la Kabu Verdi, ka? Sen forma na Facebook la Kabu Verdi. Kel-li ka ta da, e ka ta da obra. Nton, uma boa noite, boa tarde. Txau, txau. Deus ku nos, djenti. Txau, txau.